ipaten ken amin asakit tinaken. Ni Jesus isuluten tay amin amay maysa. Intay amin ikanta rasa ken kapya. Agyamanan ti Ama, ti ayat ken imbag na. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at pumagada kayo. Ako bakit? Itangal daw, rambakan tayo. Nilagip tayo ni San Juan Vianney, may saapadi. Kaputi kinasimple ti biyag na, kinkararag na, nagbalbariw. Jay Ars, Jay Franz, Jay Ina, Jay Parokiana. At kumakalit tayo ti kanyang ibabalik na. Kat lumay kalit tayo makiranod, kalit na Santo ng History, bigbigan tayo dahil tibas-basol tayo, at pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Ako kasya na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kasya na kami. Apo kaasyan na kami. Ako kasya na Kaasyan kami. na tayo kumatiman na kabaling ang Diyos, kat kalpasan ipan na kapakawan na itibas-basol tayo, ipan na tayo, itibiyag na agna na yun. Amen. Kumararat tayo. Manakabalin kat managaasi a Diyos, inaramid mo ani San Juan Vianney, anay dumduma, tiretana, iti panangaywan na kada iti kararwa. Ipain mo kadi, tababaan ti pagpatulad ken panangibabait na. Maalukod kami, kada iti kakabsat mi nga gayat ken Kristo, ket pada-pada kanto ang makaratpat ti agnanayon a gloria. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isaw makipagbiag ken makipagari ken ka, initimpuyo ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Imaybasa na daw iti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsaot ti Apo kanya, kinunana, tao isaad ka maagbantay iti pamilya dagiti Israelita. Ipakaamong kadakwada dagiti amin imbalag ko ken ka. Nung ipakaamong kamatay, ti maysa managdakdakis a tao, ket di mo balaagan wenno pagsardingen nga agaramid iti dakes tapno agbiag. Matay to asigbasol, ket sumbatang to kanya, ipapatay na. Ngayon nung balaagan ti managdakdakes, ket saan lang nga isardeg ti agaramid, wenno paglikodan na ti kinadakes na, matay to asigbasol, ngayon maispanto ti biyag mo. No agaramid iti dakes ti pudno unay analintay a tao, ket ikabil ko iti napegad a kasasaan, matay kundi mo balaagan. Matay gapo kalik ti bason na, ket jakton lagi pwede iti naimbag aramid na. Sumbatan to kanya ipapatay na. No balaagan kinaimbag a tao, tapos saan agbasol, ket ipangag na ka, ket saan agbasol. Agbiag ko, ket may spaltumet ti biyag mo. Isa ko ti Apo, Kagiyaman tayo ti Diyos. Inkay entero ang lubong, ket ikasabayo tinaimbag dama. Inkay tinggero man lubong, kasabayo tinaimbag naman. Idaydayaw niyo ti Apo, da kayo amin a nasyon. Idaydayaw niyo, da kayo amin ang katao. Inkay entero ang lubong, Kasabayo tinaimbag naman. ang nabileg ti agbalbaliw ayan nakabatayo. Ket agnanayon ti kinapudno ti Apo. Inkay tinggero man Kasabayo tinaimbag naman. Kunan ay ipagayan ti Apo, kas maibagay. Ket amin tumalited tuken ka. Alleluia. Tiapod na kung makada kayo. Iban na kayo waragawag pinasantuan nga Ebanghelyo. As insurat ni San Mateo. Gloria kay ken Apo. Sinurusog ni Jesus dagiti amin na iikan barbaryo.
Nangisuro iti unay dagiti sinagugada, in kasabana tinimbag adamag iti pagarian, ket pinaimbag na dagiti tattao, kadagiti amin akita ti sakit ken sa gabaen. Simken ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao, idi makita na ida amubutbuten ken nakakaasi. Kas dala karnero maawan mang pastor kadakwada. Adu ti anyen ngem basit ti agani kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Agdawat kayo ngarot ti akin kuko iti maani, tapno magibaon kadagiti agani. Inayaban ni Jesus dagiti sa mapulo ket dong adalan na. Iligkan na ida ti pannakabali na magpaksyat kadagiti dates nga espiritu. Ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba iti amin nakita ti sakit ken an-anayan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ang pagkain ko. Kadagiti kadadwa nga magustuak nga pagsasao ni San Juan Vianney, iti si Bibiyag Pay nga kunana, God commands us to love and forgives us to worry. Ibagi niya na ganang bilbilinan na tayo ni Apo Diyos nga agayat nga paruparitan na tayo nga agdanag. Sometimes worry, di danag namin nagdumang ag-connect namin dahil sila kung sobra. Maya mo ti danag dati danag mo ag-worry nga dati ag-prepare ka po ag-prepare ka gusto. Ada dyan dati ay too much worry na kasama awan ti masabayan kasama dati awan launa yan kasama awang garang ang Diyos ay sobra. Ada dyan maawan mo dyan talaga tayo kini ako Diyos kasama awan ti trabahunan, bagay sobra di jay danag di butang tayo, di danag tayo ke kurang mutan di talaga tayo kini Apo Diyos. Di normal nga danag IQ ko na yan, at kung kasapulan tayo mo na rin tayo, sagana tayo, nadaraminan tayo, masapul magkatap no, ang damot pa nagsagana. Nung sobra, madimat. So, gusto mo, di ko na din sa Juan Vianney, nga God commands us to love, forbids us to worry, kunana. Dapat may kardungan ng pag-ayat kung ibagbag ni San Juan Vianney, kunana. Everything we do, if not for God, it becomes waste. Sayang, awan serserbi na amin na amitin tayo, nohaan na para kini ko Diyos. Okay, mabalin pa siguro i-prayer tayo niya. Di-prayer tayo nagdumakal para kanya, ano para kanya, tayo na tayo ng selfish prayer ka, agbalin siguro na sayang, sila kakawag ki mapukaw di jay kayo papanan na, nagserbi niya. So nga nanay San Juan Vianney, managkararag na, talaga na po di kararag na. Kanya tinang pampano ka kanya, tamo tinang papapin ni San Juan Vianney. So nagamit iso na haan na nalaing intellectually. Iso nga nakapapok mo ba ay seminary, tanggar na natin si tanggar dumalit ang sit ka. Mestra tamo kagabi mo. Sige ko mapahadi so na napakumbaba, narigligatan pa di academics na nga. Iso siguro tinangin ko na napakumbaba kanya na. So kung kulang panibiyat ko na, kaya nga italot ka niya ako Diyos ko na kasubra. Ngamin kasjaya namin makulit nga. Awang ngamin tinaikarit ko. Walang-wala. Hindi kararag mo kahaan nga dito na putandaan. Walang-wala. Mayroon mo ang attitude na dyan na doon nga orin mo na ikam tayo kung nasaan. Mapapadas tayo ng pinahin. May baba, may talungan. So, dati rason na papakumbaba tayo. So, nga dati kararag mo doon para amin kanya na dati awan ti maikari. Awan ti maipagpanak ka. Dati awan maipagpanak ka. Hindi matang ti Diyos. Tila mabalit tayo pagpanak ka. Kung nangitay San Pablo. Nga ti kunana, tila mabalit tayo pagpanak ka po. Kundi Kristo. Awan sa bagi. Nagmayat kumamot na dyan niya. Baka nakas niya mag-iaraligan tayo amin ng balbali mo mati sa lisero ka puta na pakumbaba ka natin sa kikaraan tayo. Ipadas tayo. Ilius ako ay kumang Hirabang
sa tapno na tayo kinagito yung daton tayo makaiayo kuma iti Diyos Ama man nakabalin amin. Ako awatin ang pagkakadapon sa Imam, kaya may paaya pagkakailawan, kaya pagkakailayaan tinagan na, kaya kastamet pag-imuwagan tayo, kaya tikadagupan, tinasantuan na iglesia na. Man nakabalin a Diyos, tinasantuan na Eucharistia, tanda di pan nakabalin mo, pero kung na yung miday ti sakripisyo, pagdaydayong ni kadagiti sa santos mo, ipaay mo kani, tamapataod kada kami dagiti bunga ti pan nakaisalatan, gapo ken Kristo nga Apo ni. Amen. Ti Apo at ako mga kada kayo. Basta umamin. Itag ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno una yung may karikatumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken biso. Agyaman kamo ken kanasantuan nga Ama. Gapo ken Hesus Kristo nga iayatem nga anak mo. Isu ti berbong gadda po ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket isu pay ti imbaon mo aman lupot ken manisalakan. Nagbalin at tao babaen ti Espiritu Santo ket impas nga ni Virgen Maria. Inyong nga dagiti ima na idi nga agtutuok tapno parmekan na ni patay. Ket di parangarang na ti panagungar. Idi kasta tinungpal na tinapin mo. Ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaay kanta. Anan sa ta makidanggay kami kadagiti anggeles ken kadagiti amin sa santos. Ang mangibunan kadagiti pa kay daydayawang ket iti maymay sa atin at kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, ang Diyos dagiti amin na kaswa. Ilangit ay nagdaganap no dati pa kay daydayawang usan ang pinangakuan. Madaydayaw ti umay tinagang ti Apo, usan ang pinangakuan. Pudno unay Apo abihig ka kinasanto, ket sikati bugbuayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi ngarot ti paay mo ta Espiritu mawan pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan, hindi paay mo ida ka kami, abagigan da ka, ni Apo ni ang Hesus Kristo. Isuridisak bayayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman kenta, pinispisi na, sana inutet, kadagiti disipulos na kat kinunana, alain nyo kat mga kay amin iti daytoy, kadaytoy iti bagit, iso may yawat to, amay paay kada kayo. Tas tamat at alpasanday, di pa nang rabigida na ngalay ti kalis, nagyaman man kanita. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminong kay amin iti daytoy, tadaytoy iti talis ti darat, darat ti baro, kay nagnanayon na tulag. Iso ang maibuyag to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, pangilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamamati. Babayan ti Diyos mo, Kaya ikaw ka panabungan, nangangagangin sa lakan, sigaan na lubot, isa malubungan. Iti ngarot pa nang ilagit mi ti papatay kan panabungan ni Kristo, idaton bigan kaabo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken katayin paay mo ang maikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano di bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kada-apo ti iglesia manaysak na kiti sa ngalubungan, kat parayrayon kaya't na anayusan. Laglagi pang met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo, nga sa obispo mi, kanaliti amin na obispo, ken papadi. Laglagi pampay ako dari kikatapsat may apimusayan asi inanamat ipanabungat danto iti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan na kayo tayo tirupan rupa. Dawaten di ako tayo paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon agya. Kat magiranod kam to kanayong gasakan ng Virgen Maria nga inati Diyos. Minagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat ng apostoles, kaya dagiti amin na sa santo, isuda ang nakaputno ang nagserbigan ka dito'y daga.
Magitagwa kang tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayo ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo ken isidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo iroknoy may kan kamanakabalin nga Ama, kaya amin adayaw ken gloria kag nanayon nga awan giinggana. Amen. Hintay mararaw iti Ama, kagbalbon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami atat sa langit, malaydayaw kumakinagan mo, doon tayong kumati pagkaya, matungkal kumakinagan mo, iyo'y nalaakas sa nilangit. Itdang kadakam kagaw ito'y tikanenmi, pagkinayon malagaw, pakawalan na itibasol ni ang kasmay pamakawan ni, kalay itinakabasol kadakam, pinakamagtaybayan, mamanukot isliso, salamat. Dawagin mi kang kaapo tayo salakan na kami kadagiti amin na pagdaksal mi, itlang kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kanayon kumalain, nga iti bason may ilisi kami, ti amin nariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanang namain mi, kaniti ay na Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. Nakukuha ito ray, ipanakabaling kang dayaw, kaninayon, pagsaktay. O ako mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapiyang ti ibati kada kayo, kapiyang agdupukan niya ti dadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam nuligat ti pamati ti iglesia, katkas may ang nurot iti pagayatam, ipaari mo kada si aasi kan kuana, ti kapiyaken panagkaykay sa sikang agbiyaken agari iti agnanayon nga awan ti indana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta mo. Ipaay tayo ti kapya, itong dalmay sa kada tayo kapya, kada kaya aming kapya. Kordero ti Diyos, amay ka, ibasbasol ti lubong, kasya na. Kordero ti Diyos, amay ka, ibasbasol ti lubong, kasya na. Kordero ti Diyos, amay ka, ibasbasol ti lubong, itdem kadakam. Nagtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kali ti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Ako yang may kanino may kakanya, ang pimansalan sa ulo may magawa. Mangarubalin ang Diyos, aramidam kadi, kada kami ang nataraunang pinasanto na padaya, tuladan binisan akan kanayon ni San Juan Vianney, katagdaydayaw kam ken ka, adi agresa, tulungan mi, dagiti amin at tattao, babaen nila kay sa panagayat, gapo ken Apo Hesus Kristo, anak mo ket Diyos, isa magipagbiyak, ken magipagari ken ka, ititimpuyo ti Espiritu Santo, Diyos na agnanayon, nawan kailingana. Amen. Iapod ka kung makakatayo. Mendisyonan na kayo timan ng kabalong Kristiyan, hindi anak, hindi Espiritu Santo. Amen. Ang pasyon din na Santo Domisa, in tayo ni Tihayat, and Kapia-Tia. At kaya may tayo.
Sa loob